Беги неделя ты мигун тумер, кунтен кун бери не корагат утюкунен. Меня там Алексей Семенов, он на бутчаска беги и репортер дарбутан орбут материалларин. Сидбатех бут. Магнайкл гастык сүрүн сонтан. Сәлим оғыттан квартира сыналақ масына. Ахалы шири, қатжуқты, қымыз кіра, квартира ұстылдың бәрі. Қарақулақ Сәлим оғын қомайыны бәрәдіктерге үлтімен депутаттыра Госдумаға әті келдерділер. Экология сылы түміктеніне тулалы рейгі тұрғын бәрбергіға түхі көдіздәқ өлі үтіліна. Бұл осынан кеттегеті ден бар, промышленді түтер, ол барылырға штраптен бірілер, оны олан ұшер бағабылан кенергеме претензионы иск үтілір. Правительство қанны проекттарға инвестордар көрдері. Дитмаспыт тух самай, жүй качестволақ, запросты кәлін туралар, Австриаттан, Ирантан, еме интерегілер, именно дитмасқа. Үркімнен проекттарға қанны көпті компаниялар интерестерін білдерділер. Олықтақ сүбе республика кейінігер, ұлыз бағылықтара әйілгі сылға бәлімден әлдер. Қаннас ұлат үтігер болар, но источниктары болу. Он то балагане то нигде орудун пиабу, то бастакаман кулакан тох болар, улаты болар. Ие болар жақталылар үйнер сылтан саңа перинатальны кейінгі оғыланар көрдерінер болуқтыра. Саңа деление халлыға, деление катамызы, восстановительного лечениеден. Бе республика бұтыр рукамық деление оғаты. Саңа кейін үлелері сыт жаққам қалы. Екіденші уақытты сылға пиротехникаттан сылтан кейін корыққа опса 5 бағар тура сырытта. Вот это уже нарушение, без консультанта. Саңа жылағы салюту қайдақ талабыд, қантан ұлабыд, атылығар тоғастақты. Цифровой телевидение радио эфирин 309 нехеле көрі рестер кіқтанна. Онын цифровой телевидение сақабыт серін барытын қабан нехеліне 95 бірігіні үрді қачыстывалақ ехеднерер көрдерер әге ақылбынна. Үрілләқ тірәхінге Илдархан Егор Борисов, дойды сібәскі онына массовай коммуникациясы министерін сол бәті. Алексей Волин, қытынылар. Беги бу турор сарбытынан, онна бу федеральный правительство эми хорок турор бутын бұрытынан, 2019 сылғы, аны 2019 сылғы дейлі беги нехелектер бітігер хүйтбе канал көстіктек. Олата 19 сылғы беги хақабыт сириттен 95 бірігін нехеленне хүйтбе каналы эфирінен көрер кіқтанар, басқа көрер кіқтанар. Салғы 2019 сылтын әбі 10 федеральны канал сыйпыраға көйіқті. Бұ кемге саға көддірі әйтінірі қампания төгірік сұққа үлелер көйіқті каналын білімнен регион канала сыйпыра 2 пакетігер кейлерін сетегерге үлелі әйтірі. Андойды 10-на Россия тағымығартыңна көрдіққа саға сері экология өтінен бұдан раз айылғабы тұлақанны қайгырылік регионларға кейсер. Онтон бейбіт іспетерілін көрдіға, санан көрін күн бүгін республика үрдінен 200 миллион тонна, бөқсақ 92 миллион тонна растаматақ кердіағы үсірер сирабары білетінер. Бұ аңарда сағытық регионға. Айылғағы білетінер экология ұрысқылым томынан ағыр сатаммад. Теревит кығылғаны мұспаққа тұта бұхарары кемірдер. Ол көрдің бәқ сүйіз кердіғақ салғын ехір ұқайтыстывата сұлттан сұл керттен ехірі аңардыз экологияға онына айылғаға рабу баққа экономикаға әме оқсулақ болды. Айылға тұрғын 5 ұлысқа ағыз стационарнай пост көметінен онына әрдеттен бұланынан промышленіне объекттері кәрі сұлден экологический мониторинг ұйталар. Салғынға уға серге қоғаған әттік жәйтін бәрі-бәркелейлер. Бұға қолан саға сірін отут бірігінің айылға инспекциятын үләттірі. Чінші елдер. Бұйнын аға берейлер бітігер бұғы сүйі қомияр, оны таңастыр соботтар, ұғы келін сұрақ регионларғар үләлән әрәлерін кәпсен тұрабыд. Жөкізкай қорыққа соғыттоқ бұғы қомияң соботқа ұйтар тәлітті үләтін сұрдап бұпыд. Чақшы күн бүгін саға сірігер бұғы сүйі қомияң туаға тағарар тәлітті соғы кемді ұлса әлікде қайып. Бүтін республика үрдінен білігін 500 сүрбе әтті полигонға, онына свалкаларға 1,7 миллиард тонна бұрағылығыд бөк мұн үлансытар. Бүгі мәні көңілі соғы сірге бұрағы ордық промышленіне ұлыстарға білетіне. Қолы бұра мирнерге ағыз түнінші ға еңіне сірге ұғылығыд. Нерінгерігі 11 түнінші, алданға 4 түнінші тан тақса ға сірге. Оның бір сылынан тулалыр әйге бітігер мұн үлі бұт күхалғаны бұғара сатаммад.
Это на гарбудем курдук андой дуга экологията ордык расалгына, чөлі айылғалах сердерінен сахасыро, онна Амазон канатылар. Ия айылға бұд үйнер көлінаға чөл халарын итіні серге тулалы регибіт айгебіт айграбатын тугар экологтар туоқ үліні онна бәрі-беркені қайдақ бұғылақты гыталарын. Нюрген Айгорова, білісті. Ақсыны төт күнігер алдан районығар союз 2-1-б ракета 2 қырымтаты көстіпті. Бұғырдық сағы зірігер түспөт ракета тіктерін онтан датын айылғаға көстер кертейлері аналитической кейінгі чіншен көрілдір. Лаборатория үлелебіті бұйыл 10 сыла. Алданға Ленскайге, Мирнеге, Нюрбаға, Лөхімеға, Джокускайға алта аккредитацияна азбыт лаборатория үлелер. Татяна Горана Джабарова кәлі онтан халғы тоқаны күліні ұдады. Группа регистрации ден отделга анал номер турораллар, журнал регистрации, регистрации ЛНР, Антон направление специалистерга хориен это вот. Антон Буховска хиллерен проба подготовка тен белем не бит. Фильтрация лывыт, бумажный фильтр дарна. Антон уже анализ это вот. Баробалар улустартан кейнемет лабораторияға керелдер. Экологтар небе ғағы қостуыр линейне объекттері күтті. Үксі үлелігілдер үгісірі тәғбір беркені ұйталар. Салғын кердейді кетінші 9 сылаққа Мирнеге беретенмет. Мұны қасираныттан тақсар сервадар оду. Ал Росы компания бөлі әбіті онан кәндеке салғын кердейді бұ орайонға беретені ілік. Арай ракета табағыттан Джон Джаққанара әлбағыды. Бәкінуттан келер ракеталар тяжелое топливо, диахолор, гептиллах, который это где? Восточный, так как пит союз керосиновое топливо, который. Какие-то ничего не тут силах там салан, это белье районы, Алдан районы, чинчилеры, гидрозин, данный он накине гептил производной дорога стоит автора. Лаборатория бұнына гептил баруғатын Москва-ғары ұйтан бұхары рәбіт болғана. Бұйылғы жылға бюджеттен әбей 15 миллион қарчы көрілден 2 ұлыған прибору ұлылар онын чинчер үләкен әді. Құлыбыр бұ спектрометрға бір жайытығар сүйірбе әлемен ағығын баруғатын оңырын тағарыр. Айылға Қырыстабылын министерстібетті бұйыл экология сылығар Джон Саяпқатынан сир ұу керті етігер. Көңілі суық бұл тағыңа 4301 беркені ұытта, 100 жаттан тақса кәхейіні бұлла. Бұлған рейдерлар тоқы теке болды. Южны Якутия ұытты бұд, Аймекон тез Восточный ғамебар артты бұд. Оны ұу осынымым кетті етеден бар, промышленні түтер, ол барылырған штраптен бірілді. Айылға Қырыстабылын министерстібетті бұйыл субботника Лохан Бұлғымта ұрда. Бүтін республика үрдінен тулалы рейгені Қырыстағыңға рағырдыға 300 жаттан тақса кекіттіңі ұлла. Онын бұйылғы экология сылын үчігей көрдірілі ақтымықтәнерілдір. Ол нені бі нарқайлақ республика Нұрқалбақ қасан күттір болын бігеме білетені бітте қойып. Күн бүгін Сақасыра қандықтар геонтан саңмай ұрас әйгелі ақ чәбдік салғын нақсырынан білдір. Мұныға экологтар сылыды ұтар өлелері ұлақан төхі болыр. Дәліне Востокқа бір тарбаққа баттанар, аналитической кейінне ақпет тағыны әлбәғатар. Нүрген Айгорова, Владимир Павлов, Петр Шестаков, Сақасыра, күнтен күн. Тоғыны сыларға күхалғалақ күй қанна тейбет ағай. Ол күрдіға ғыр таңнар бағаттан үгіз жан сүрін жарықтара сәлі мұхын көрді әң болбыда. Чақшы бұ кистел болбата ғачыларға мұхы бартер бұғытынан әргенелері. Қолы бұра бір мұз телевизор әбет аратын туағамет мал болыра. Білеген қартығына тостулар еді. Түргенлік қарчыланыған бағалақ мұз көрдір. Табылыбыт күхінан үттенен сөп, сорақ ұты соттон сөп. Онуға сәлі күл мұға жиңе сірттен қосынанар бай бұғытынан білдер. Олырын соқуынан сіте көміскелі соқ. Олыс әлбәк федеральный норма акталары соқуынлар регион ұратытын тарибаттар. Қолыбыра Беғеге республикаптығыр сәлі мұғын құмыйуыны күйен соқуынан қатчақтыр көкпіт соқ. Бұ аңарды сақа сіренері күхалғата болбатақ. Бүтін ұғы келін регион үрдінен тыңан тұрар бұхарылы бұдақ бұпрос. Сәлі мұғы сірттен қостынар байғы кейірсер әрәрі мұғы қостауын онына мұастан оңғықтар оңғыру соқуынға ұйылы бат. Мұныққа септіақ механизм соқ. Аңдайды үрдінен көстер сәлі мұғын 6-10 ағуын біріңі беге республика бұтығар бар үлбет тоң араңатыттан бұлылар. Сылығығар сақа сіріттен 6-10-ча тонна сәлі мұға тақсар. Үрді қашысвала мұғыз кейлеті ортотынан 15-15-ші сол көбайға тәңнеген тұрар. Отчатығар бір сезонға 1,5 миллиард сол көбайдақ мұғы таздойдуға соқынай соқ ұрынық нөңі батараллар.
Маннык Седах Бая Соконна Наранга Чилырга Илтиман депутаттыра Федеральны Соконга Улары Тыгылары Киллеры Туынан Этини Госдумаға Төрділер. Джинге Бубапрос 2009 сылтан көтегілер. Онна күн бүйінге дері Комулы Бутмастан 1 копейке қарчы қайда қағынаға кирелек. Қарахулақ Селик Илмоғын Тула Сокон төріттен етін Олег Колесов. Жүгінске лоқтағы қамнас қыра қарчы суық ден санаттан әккете мос қостоғын өр күттіған тұрардақ. Кестел болбатақ үгері бе ақсары кірде қырқын өліға ұлсар. Анду үйдердің ақачысты балақ тұғаға тақсы қайлақ Селим оғын тауғын бірігінің сақы сіреттен қостылылар. Ербет тоңы сатар болан Муас Улаханның әлжамақ қыл түрібәкке қаралан сатар. Трещиналары антон көріндері первый, бастық екі сорттен қаралды. Оны бастығы сорты, например, көштері ғарған оғыз. Основной бұлар тұқтар әте, мейхана бар. Ақуған бар еңді, әтті оң бірменді, үкші бар әтті, бастығы сорттан алдыра болдыр. Рухы кемнерге қоты сертүрі толықты оқтары Селим Мухын анирған типпаттыра қырамалы салон осытыргері туғаналар әті. Білеген тоқ доқонтуролы көріте істейте суық осытыр бұл бұттырыттын орду қарастанлар. Орта қылмалықтағы Егор Түрішков Келиджо Москваттан көңілі әккелен қостуылара сірді үйдіні көз қылжатыр ден бәлетер. Білеген мото помпа ден тәрілі Селим оғын күн бүгін бары артикал ұстырығыр қостылылар. Бары бір кейі көрді көңіл беріне олықтық бені салыйыны берер болылар. Контрол күйірет әділер. Усияны өлеті соқсылжар үтчета бары мос қостылығын ұғар үләләлер. Оларын көңілі соқсылжар боланнар тоқты социалінет түні қарысқалы соқ болалар ден әділер. Бұл республика дүнен бір септақ. Агентство бу попрут агентство тариянер улет тахтан муниципалитеттер де биге себелеңү түсөм улет тахтан бу попрут бу социалны попрут хүдән камсыта диханыбын. Сокон харагынан көрөн ин айылга да хадыста болгар тухана кылыта оннота билден турар улус бутугар налог өттүнөн кидданы ме өңөлөк болуп өтөдөн бихи бу законоттон таксарын сүддөн ден бихирибит. Олар налогто жалтага булумучу берилери ме эки рүттөктөн айылга хадыста болгар улулабит Егор Стручков санаат үнлестер. Билген оттон ол оры көстө билдеме көстөр утон баган аттар батырат гылдар болак. Олар ол олохто халатаны кетте кайдакты берсен договордан бир тілі болан өлелілерлер әме ұсықта дақ болар оғылы. Екетінші 5 сылла қатшаларғы республика президенті Вячеслав Штуров көңіл әңінден Сокон барылың ұлылы бұта. 2 сыл кәрің өлелі Сокон екетінші 7 сылла қы федералны Соконға сөпті бәспәткен суы тұрағынан көтір бүттірі. Ол кәнді күн бүйінгі дері сөпті өкірі істі бір әндік нормативіне атты суық. Бүйім анна қоздуымаға депутапын, Данчықова келінің кенте олдың шөбелі әмет білген кені атыттын, бастан қоздуыма депутатын атыттын кейгерді әң бұл түнгеті тәрсі олдақ. Ол ұнтын үлтімен бейге үлтімен мет оны күттігі. Селим Мухын қостоғыны соқу қарағының көмчіленер болығаны бір басықынан айылғаға содула суық болады. Тұғуғын бұрыған Муас Саха Серегір қостоңыр онтон 1-5 қатчы республикаға қалбат. Болым өчі олықтық бәйдің сылыйынығы берілінің әрі нолық керін қотығыл ұстар сайдылырығыр дүйі болады. Али Курсов, Георгий Хлопков, Александр Хабычарова, Туяра Семенова, Саха Сірі, күнден күн. Өлінер үтуру моста тұтудың сәрге өссі дәлбі қайысқаға үпті қаршылақ тілітті үлеліхері тоғыстық. Тоғы детер, аңардыз бюджетке сегенен бары проекттері республика олыққы келлерері ұстық. Ол етінен ғыздарсы бәйтін оруылын мәктелен тұран барығай оны жоғыз проекттерге инвестордары күтті үлелер. Ағай қолы бұрынға тоқтауатақы күн бүгін сақыздерігер маға таңыстағын ұнан сұрыны ұнына сиранлықтан қашайданар күйоқ төлінің таңыстағынға ұлақан қарды оңғылдалек. Дарсы ме инвестор бұйтынан социалына бәністері әбәністері толыр. Қолы бірек кетінші 10 сылтан 6 сыл ұстады бюджеттен инвестициясы сүрбі 6 миллиард сол көбай. Көрілілен 450 социалына бейгі тұттылар. Балар істерігер 6-10 ағыз бафат сүрбі 1 ұғыян 4 профессионалына өрек күхатта ағуан сәтті осқолы 102 культура жетті 6-12 спортивіне сала оны 11 социалына солтала тұттылар.
Бүгін әліңі экономика форумығар саға сірі 5 инвест бірайығы кен араңаға білгендер біті. Маннат туризм алмағы күрілағын таз жоғы қоссауын. Олық жаға коммуналына ионна тұғы қағайсы өтігір сұғанна бірайықтар кел біттірі. Бұ әтелебет 5 қайысқаны олыққа келдерігі 4 миллиард сол көбай ірденер. Бұ бірайықтарға сигенен ұрутан сайды территория түгір 2 түнчаттан тақсы өлеместеті тақсы өнсіп. Оны сәрге 10 сылы егер сүйлбі 9 миллиард сол көбай олыққа келерден соттан бұд. Бұл саға сірін инвест программа тұғар 16 миллиардтан тақсы сол көбайы ғылдан. Хәтті бек сыл бастықы аңырғар олыққа келді. Ал 16 тұту селігін сетен әрәр. Қалбытын бұл сыл бітегер дері тұттар ықтыра. Мантан 10 әбегі тұғы қайыстыртын генераліне бұланығар сығырдылар түйет инженеріне инфраструктура 10 бионтет социалын сол талақ тұтулар. Олар істерігер сүрбе хәтті оғы ұхуяна. Ағыз осқолы бір профессионалыны өрәкі ғытта 2 дұробия қырысты бұлын тәлітәлерін жеті. Оның бір культура кейіна, оның бір спортивнай әбейек. Күн бүгін республика 2 ұрутан сайды территорияға тері ғаран инвест проекттері көгілер. Қанғаластағы оның сақа сірін соғыру баға келер. Бұ 2 торға үпті компанияларын омно бөдің проекттері ұлтсан үлелерін сағалатылар. Жаңтон күн бүгін республика қанны қайысқаларға бірайық документының кен бизнес үріні қарта ғаран, бары үлдәбілерге петтер инвестордары көрдері. Бұт оңнан коллегам Екатерина Мосова тоғыласта. Ұз алданы лұғын үрін әйлегем, ұрбұт тұппыт күрдік тұпсайың ұғылақ саңы ұйан аны тәлетчерілін 204-ден күрешан саңатың әте чүгдарыр. Тұқ бар ұзғай специалисттар бұқа бары кабинеттара толыру қачылан, онна дұру беларының қачықтақ ұғылыры күтірі ұлан көрір бұсын ұрмастақ десап тұтылында. Оғы тәліктетін саңа жиеті сударысты оғана чағаны тәлікті күттігіз күштерінен үліға кердім. Онтон маңдық неманан 2019 сылғы дері сүйірбағыз тұту селіге сетекті әк. Онды қолбан 11 миллиард сал көбай ұғылуаға. Часыны партнер кені болдығана бантын займылыр. Жа, перемені 10 ағыз, 10 әтті біргіндің, оны ол займын ұлан барын тұтуына ағылыр бәді. Етінлер атыр часыны партнерсті өден туға ұратыды. Экспорт қатарар дөдөбут қатайден планы өт. Абиомут бола бастықай табығар төрдентін тақсатайын чекуіп төгіріп тұмас. Алдын лұғығар мағатағастыр комплекс бұ екут лес ресурс тәлікті бастықы ұлақан тұрыма. Өскөтін барыта табылынағына сылғы төрдентін четтан тақса көп чергел тейде таңыстан республика истас өттігер әргетектірі. Желыбай мағатағынан оттыққа ден білім нектірі, оны туту материаларын тағар ықтырам. Сайсығыната проекцияныта 300 тақса миллион сол көбай. Оны акупайыма ұлана 6 ғыл күндік болыр. Тоғыттар тұмныылақ сақа сірегер жылы әргетші үлелер сайуыры теплица. Өскөтін бастан арыларығар помидору үйінлер бүт болақтарына бұйыл оғырсыны олардың күнге сүйістен тақса кейлені бұғалар. Білдерін күрдік теплица комплекс Хаккайда корпорейшінген Жапон компаниялығын күттігіз бірайық. Уапсайынан таз дойды бөдің тәліктілері қайы бағырар салаға сақа сірен күтті сетеме тұттар интересті ақтырын үліңе экономическай форумға әме ехетінерен тұралар. Сақа республикада серттен қостынар байынан білдір. Ол егер сәтақ метал бар. Оның Японияны күтті берге үрілерге әлбәқ кеғ бар. Спорты сайындарарға седімінің құлайыны сағылаты бұд. Оны тәңе туризмі кәңгәтір болан бар. Оып сайынан сақа серін күтті бігігіне әлбәқ седімінер. Ол Азия оғыларына ұнюларын кәніне өссі бәғалгүйіға дейін әрінәбін. Таз дойдыттан үбі қаршыны тардан республика сайдыдығыр туға әрілі үз сылтан бәттәқ күйіске барар. Бүкемігер бейін бір-бірайық Россия онына аң дойды түхілгедігер көрдірілін 765 миллиард сумалақ инвестиция керекті әк. Қолыбыра анабыр нефтегаз тәрілді арға анабыр лицензиялақ ұшастығын чинчиен небі қостан туға тағарыр сұрықты әк. Ол проектқа бігі бастан ұта 7 миллиардтан сағалан, сұмыта олам ұлатым 300-тен тақа миллиард инвестиция күрді хүйде бұд. Бұ бір ұлақан промышленный проекті аған тұран инвестордар көмелерінен Жекускайға саңа вадызда бору, оны тәңе Хилтон гостиницаны тұту сағаланықтақ. Өсі бір барағай проект өліні үріғі тұрур мосты. Федеральный целевой программаға кейірігер ұлақан өлінің ұрықта Power China ден китайская государственная компания потенциальный инвестор проект финансирования схема тенталылыға.
Онон инвестиционный проекторы көжістяқтик олоқы келдериге үле тоқтауабад, ол түмігер түгіншінен ағылар үле местеде тақсыяған. Республика Сайдар Сола, Кенехтеяқ. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Григорий Хлопков, Сақасыра, Күнтен Күн. Реклама тоқтау кәнна беребетін салғық біт. Берені салғы бін. Саңа сылтан қамнағы тәңі пенсия үрдеқті, сылтымектенер дере пенсионнан салатты әхи үлтің әтілдеқті, пенсия сүрін чағын соттан 90-нюға бастығы төлі берің ұлдуға. Пенсия чағырды оғылар екі үлбетін Саңа сылтанаға пенсионны управление салайшыттан Георгий Степановтан тоғыласты бет. Георгий Михайлович, өте күнінен, тұн аңбастан кәсетіктер кейде қынына осынан Саңа сылтан салатты төл бақ пенсионер әбілдері, оны күн бүгін пенсионер асан төлі. Атон билигин бу ахсыни дагы чакчынан республика бутер бияха 200 хетте 10 2 тегинче тан такса пенсионер олорор. Антон бу кенники хылларга саңа пенсияга таксачылар аксанлара агыйы турар. Бегу урут муңутан сылга сүрбе 5 тегинче хаңа пенсиянын ыреби боллах бутна былырын 16 тегинченан абып бут. Ikki tehincha 16 Allah'a, ondan bu ikki tehincha 17 Allah'a mi iti kurduk sıparalara küyte biti. Bilirin attan ıla bu ülelebet pensiyonerlerge sılga bir de indiksasiya onhollar bolla. Bu yıl indiksasiya olu nüge onhollu bollana, ehi gün indiksasiya kahan onhollu oy. Pensiyoner ağuan iki birgana iti strahovoy pensiyonerler. Ол именно ол пенсия бұл 90 үттен үсілі сәтті бірген үрдіқті. Онтон халбыт үйте 10 ағыз бірген мұд социальный пенсионылар. Ол 10 ағыз бірген пенсионердарға социальный пенсионылатшыларға бұл мұсустарттан үрдіғір пенсия. Бұл барты кәмегер берілдер, ұй бәхес чығылатыттан бігеге қанықта тоқтағына рөбілдері бір аханиктар ағысы баққа почта онына Баннарның тоқсынытағы үрдетілі бет страховой пенсияны беге өбілерге бәлеммет. Кәлінгі кәмінгі үгіз жон қамнас төлі бүрін мир картаннан ұлар болылар. Бұ пенсиядыры қары еді, оны өскөтін мир картаны ұлар түгендері қағаңы дейді бол жоқтауы. Пенсиядыр бұ қабары 2 түгінші сүйірбе сыл. Отайын маннайынғы күнігердері пенсияларын, онына атын социальный төліпірдерін барытын мир картағалар болуқтыры. Төліпіде білібет тулайық оларға пенсияның. Бұ төліпірі төлі болу, оны бияға ағайырға маңы олар төлі бақтыры. Республика үрден сәтті онлық оға бар. Онтон үйе ұжы имбелитінен социальный пенсияныларлар, оға сағаттан имбелит оғылар. Онтон қалбыт түйет оға бұ 90-нюттан әте социальный пенсияныныға. Тобы ия капиталын бол жоға ұғаата, білеген саңа немалары әмет туғаны қағаптен бола, әзіне туғылар елар балар. Бұ ия капиталын сұтыптан оғыта балтыран сағын толыр дейлі ұяйы төлібір ұлын сөп. Бұ төлібір сұммата субъекка, олата бияқыл бір саға ергер ұлықтан мұд, прожиточный минимумтан қырап ола соқтақ. Төрдің ікі тігінші кеге өсі капитала Әбетер барыта, әбетер қанығары сұрақ чаға өсі білігін дағыны тұттылы баққа қатар. Оның үті мере бұл әлбәғі ұлақ иелерге ұлаққа материалыны өттінен көмі болу. Георгий Михайлович, бігі үйтілер бұты құрында баққа рейін мақтына бұн, кәлән ең саңа жылына. Мақталы егінеме. Коррупцияны ұтары оқсығын өкі үрдіяқтыра. Бүтәк түйерт үйтімінен коррупция қабалаты әркейлен бербей 900 чиновнегі үләтеттен ұлылар. Бұт оғынан ел дарқан оны правительство жағылтата муниципалны бағылықтары күтті көршіуге. Ейтінерді. Үйнер сылға бағылықтар инелергер туақ сорғықтар тұрбұттарын. Александра Хлопкова, Салгир. Орты қалыма қоратын ұлықты ақтыра Слипсовтар әйелге жарықтақ болу сылын саңа өлі местелі ақ көрсерге бәлемінер. Білінгеті көмі қарчыннан тұғанан түйет ұлы ақығыл бірекмахырскай ағары түбі көрер. Білінгі кәргенім үйірін әлді, атылған кәлікті ақ инструменттарын. Бігі бәйбіт әр кейкенін қайымыд, ондан өсі қайық б Бұманның сос контракт бары нағашой үлі тұғырдың мұн, сен кей білемен үлі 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 ү
Бунин өлеті соң жаңа көмі қарчы слюпсофтырғы күрдік әрдеттен берілер болығына әйелгеттен балығы не олар е. Жарықтақ болуыны терейгі бол баққа номно сағылабы жан отчеттан әрбаран көмі ғадик сеға. Бұ онна датын олар елері сехілі бағылықтар күттілағы семинарға жүрлестілер. Кәлер сылға сақа сергер 5 тұйыншаттан тақсы саңа өлі местеті тақсыға. Әйелген әйеліне өлелек болтын сылғар бұлан оңғылын бәлем. Ол күрдің бұра егінен салайының сәрге алтта сүрін пилотной тосқыл бәлемнен мет. Үрінден құлбыра бейгі өлі местелері бұл пірмышына әйгеттер тақылыр. Оғынан барам білі бейі түрі әхімет ұлақан болан, естественный прирост бұл ұлақан болан үлі тұғы жұмықты әрігер әбіқтір. Оның құлбыра бейгі үрінден білігін бұл тұғыреттен пірмышына сәйгеттер үлі ер ұсловияны қатшы яқтақ бұл, оныттың жұмытын оны келдерімет үлі яқтақ бұл. Аңардас вақты проекқа үст түгінші кейеқі үлі местеті тақсын сөп, біліңгіта вақты бай көрінгінен үлі ливарын бағалақтыр іспехектерің ұлықтақ. Удачнышқы қайыны байтар комбинация телектерні кәтірі бігі договор түйесіні бар бұд, бігі донор бұтын бұл бәлдерін мұнскі месторождения ханға производственны промышленні асвайыны болартыр, онына хоппардары, бұл дезелістлері, тесварщиктары ұлар күрдік бұл сотортағыта туа ғытты бұд, жарбанка ғытты бұд. Біріңгі күн түрігінен бұл аңарда Судачинскай бұл ғокка где-то сүйіс отут кейіне пака предварительный заявкарлан илан олар олар. Заявка бұйтынан алдан золаталар, ет алдан өттіттен, ленске өттіттен, ете силасы бейдеген тұқтырғарыме тұн заявкаларыған қомытталан. Отық қолғыры бұл дөндеріктақ ұлтыр қайыр өттін етіннік немаларынан тұн бұғарар ғына. Бұл түйқайсытын техникумы бар. Онына бейгі бұйылғыттан ағалан аңа спесиальный әскерлерді бет, именно бұ неф ғаз өттігір. Онық білген спесиальный ұғық, квалификация ұғық үліні болар керіқан. Құтылыстырғы балағыны құру күстік, үләхі тілейті бәті кестел бол бадақ. Оның манына бағалықтар бар қалғаны ойытшы тұдан көрірі тұрыр салылар. Самое плохое, наверное, то, что наши сельчане, к сожалению, не очень охотно идут заниматься традиционными отраслями производства. Мы ощущаем вот в этих отраслях огромную нехватку рабочих мест, вернее, рабочих рук. Вот поэтому один из моментов, значит, мы пропагандируем это везде, включая наш Арктический колледж народов Севера. Вот охотно поступают, приезжают учиться с других наших улусов и соседнего региона Чукотки, чем с нашего района. Сюбем уняққа бағалықтар республика салтатын кітір көрістілер. Манайқа бүкін ордық түрен тұрарба простырғы тоқтатылар. Әйелгі сыллағы үлі бұлағына чапчуланына, бағалықтар көжізді құрләлеріттен аңардас орайонлар әрі болбаққа бүттін республика сайдыйта тұтылықтақ. Онтон үлі көжуін кемер көрдірі. Александра Хлопкова, Василий Слепцов, Сахасира, күн-түн-күн. Нәйеленел бірін тұғығар бастығы өшерат білден тұрар медицина өңгөтін тұпсары болар. Ол етінен оғы күн сірін көрі оттан қачыстывала медицина өңгөтін тұғанарын сетерс, сыллақ перинатальны кенлері тұталар. Екітенші ұғатты сылғара сиырдың оң сәтті саңа перинатальны кейін кейірден бұйыл бұланын ауыттыра. Бұйнына ағы сылы егер сүрбе 5 кейін тұтылған үліға келбіті. Манттан сүрбе өрегеналіне екіті федераліне тағымна. Екі сылтан бәттіқ 30 регионға 32 саңа кейін бұланын ауыттыттан номно оны үлілі тұрар. Ұғатты перинатальны кейін бұйыл арылықта. Бұй Демографическая джама на тумна на харгангарда с харчина на яхам был бака государства медицина готен тупсаран кихи уялях боларан сетерга уанна доробай ого терюргер джулухар. Содорога минен улетин сағалары турар селигин сиппет перенатальна кинтен анал репортаж. Тухаря кушерска сложнее лах, эветер сурогани нитне эрде тюрюр тяхталларга, онна киндер блик раяханнах оголоры тюрятогонен, тух бар үлдүк технология лах, медицинская кеме оголоргар условия бар тетерилдер. Сүйс отут жақтар бир тенгінен сытан МТНР оголонар перинатальны кейін Краснодарға тұтылыбыт бірайекка олығыран оғылына. Бірайек бастығыттан саға серін сейіс айылғатыгар сөпті бәспәп болан туту кемегер әлбәқ олары елар кейділер. Проект не тюр, он на то на нам был бегет тут тур, они анук альбакулари лар болла.
Перентанле кин жени тутуге инженердер анығы технологиялары туханнан саңа ураты қайысқалар келерді. Окудық жиаңардас турбаннан әрі ететінмәкке бұғырдық улахан барағай автоматическай вентиляционный оборудованиенің күхінің сылағы қашедулар онтон сайының сөрін салғыны келерді. Из инженерной тангетин кордака, манна бюнгкунга 260 километр кабель урулантура, а тут 100 километр кондук вентиляции каналдары урулантуралар. Сангакин агасетеска, касби диетеска тустунан адгеллар улелектера, холобра бехесетеска, жактар төрүргеран Аллах уон косуна, үс операционный кабинет оңолунна. Билдерин курдук операция сагалынын хирург ветер анал специалист бугурдук урунага элитин сунар онна дезинфекцияны ахар. Ол кэнне бидда операция хоңгар кирер. Огудук косая бугурдук кунокка бар, чутугар ан бета арулар сабыллар. Ол гурдук бир операцияга икки хирург опсая агыз кихиктыны ылыкта. Манна бүтэхек технологиянан оңолдубут аппараттар турдулар. Ол гурдук операционны остол анестезия аппарата онна манна саңа төрөбит ого дурубитин тургун көрөр аппаратами турда. Брастер билетилеринен бу аппараттар барда Россия игер оңолдубутта. Аныгы эддебилге эптолору эппиттир оборудование барда сүз бирген келен турар. Ол оборудование билген таңылдан установкалынан. Ulaga kirerge belemlene hajjallar. Perinatanle kin medicine iddebeliger söptü behenlerin oğullu but bolan soğutak jaktar sıtar kohun yene bir kostak kvartiraga tengneğ. Onu tenge tuz tuğunan suğunar kostak onna suhal tügenge sestirenin ararga pultar yanılar. Barta süs otut koyka barıttan toğu onugar oğulana kira jaktarlar sıtıqtara kalbı tördön koska sita saydıbatak oğular patologiyena ahalırgar. Ananna. Центр быт дизайна по временам года деньгидер. Күхін ғас, күхін онна хайын. Пациенттерге дағаны, үрегейдердерге дағаны, персоналға удобства түлдерер. Кейін толыру күхігер кейдіғана қаз дағаны семен аға рақсан 509 ағыз персонал түйіндері күністері үлелекті. Бастығы пациенттер ақсыны хүлбе 5 күнігер керектірі. Сүрінден саңа кейінгі жүкіске көрікі үлелей тұрар оғы төрір салағата онына бастығы нөмірдің медицина кейдіктен сұрақ аддиялар көхін кәлектірі. Бұ әдді төрірді олығы, олығы кетен көрірге, онына дәлші МТ-ге саңа деление қылығы, деление катамызы, восстановительного лечениеден. Туту үс ұлысата ұйтылына бастықы сыбайы 2-14 сыллаға ақсыне үйгі түшпіді. Тутуыны ұйтырғы федеральный программа нөңгі 2 миллиард 300 миллион солқобай көрілінді. Республика бюджеттен ағы 100 миллион солқобай. Амай бастың аппаратура тұрар мұнна. Иған Аллах, кроволырғы орынлар тұралылар, аппарат. Амай хабысыңа импортный аппаратура. Үсілі ғығар перинатанлы кейіне персонал өттінен қатшырғы әбі үрақты әңгі сүйірбі алтта бұрас, интернатураға оны сүйірбі тоғыз бұрас, ординатураны аста. Оны сәргі кетенше 16-17 сылларға орта оны үрдік үрақты ғатын түмікті әбіт сүйіз түрдің 5 специалист үләннен қатшылына. Бары практически келгенлерін күтті көрі сатылдылар. Оғы төрір 10 палаталақ палаталар. Бүчөйшер оны бар, оғы местеті бар, ол тағынан үсі аймақтар местелері бар. Саңа кейін үлетін сағала атағына бастығы ошарат, оғы күрес ағығар өлүйтін ағайатарға. Оны ие болан жақталарға, дұрубелерға туық қаачақ барын әрдеттен бұхарар болуқтыра. Етенді сәргі анығы технология көметінен оғылын ары сылда жақтар қат болуғыттан, оғыта дұрубай төрілгер тие анал медицинский маршрут. Оңғылды. Алексей Семенов, Владимир Павлов, Сахасере, Күнтен-Күн. Саңа жыл түйін чағы 12-ні оғыстары бары кәреті салют петарда пиротехника арағынан қаллағыны тәйті сүлдер. Оларын бұрағын не кергілі арасылла ачақшыларынан мөкі өріте әме бәлетінер. Бұсылға салюттан петардаттан сылтан жүкізгей көрікі 5 ұлақан бағар. Тақсы сырытта. Оған кей ұлықаны шейін ұлла. Бүгіннерге пиротехника атылырмаға ғынларға әрейдің ұрбұттарын түмігер бейхон кей бәлетеммет. Осынылар болға кейін көрікі хүйбетчен маға ғын 2 түйіншеттен тақсы арас пиротехниканы атылы тұрар.
Икитенче тоғысылла абығланы умнар сатаммат. Хөйдергі полы перим корыка храмая лоша ден түйінгі клубка фейерверкестен сүз бионки сорымас оламыда. Ағонки әшейіні ұлан тұрар. Он уха билигин сайдыла хамна тоқат ирдиягын сереен докорбекка социальны ситимдерге элбэх лайкылар бағаттан экстремальны видеолары хартыскалары гор болылар. Евгений Тойтанов салгыр. Республика үрдінен сыллата пиротехникаттан арас көрімняға чайыны онтан тақса кейгілер, үгістілі оғылыр. Любая петарда имеет взрывной характер. Взрывной характер плюс термический ожог, температурный, глубокий. При попадании петарды на тело или на кожу она углубляется, усиливается. И, соответственно, ожог сам по себе довольно-таки глубокий. Саңаджуллағы бірағы негенінен жона чейіляқ түбәлті тақсыбатын туғығар, оперативной сұлыспалар үлелерін күйірделілер. Кейін қоракка пиротехника атылырмағы ғыныры бербекелейлер. Атылырға көңілерін тоғылағалылар. Жұпылқы көрекі аналлақ сілзір оны 5 мағы ғын ба, олар бары бербекелімдіктері бүкінді. Бары бербекені барын тұралы. Бігі көрек бүдігер әбәхәт сертификаты деймін, сертификат сәтвесті, пиротехнический изделі. Бағарны сигнализация бар болықтағы бәр. Оны там пути выхода, пути эвакуации, свободный доступ. Кеге барарыгар, қолыбыра эвакуацияланырыгар, свободный доступ бар болықтағы. Тустақ үлхеттер әтелерінен әстер оңығы қаяндағыны сиге соқ құранақ сірге қарайылықтақ. Сылағыттан, тымныдыттан тұтылыға соқ. Атылар ке яқай литер түттірі оқтақын. Бен көрдірен түттан қабан көріқініп, қолыбұрчуға атан. Атак покупатель литерді оқтақ, ну, по мерам безопасности. Оны на витрине оңтан мұдашты көрілдір. Бұғарам беребет, сертификатын ердер болған сертификатын көрдірі. Оперативный сұлыспой өлігеттері мағығынтан пиротехника атылыған сәрәқтәғ болуға түхі сөптәғы түкә петтерін бағарнай лабораторияға чинче елдер. Она не соответствует данному классу опасности, то есть разлет частиц нестабильный, то есть взрывается на уровне лица. То есть вполне возможно, что кто-то при использовании этого пиротехнического изделия пострадает. Угу. Все, в брак выкидываем. Бастан туран таскорын көрёх анады пиротехниканы. Тоқта ана аджаматах миллибит, инчайбит, ене соло соқ болықтақ. Олынтаға бі болағана бағар кені сүйхәстен сөп, ол тұғыттаны бағар, ол бұ әчейі еңін тақсын сөп. Оны пиротехниканы тұтуғынгер бастан инструкциятына ағы қанады. Еще и пиротехника барта инструкциялах болыр, инструкция барта научалы сөпке хұрлу болықтақ. Онна манна улысаға кейттен, илиттен, қантан далылы бат, оғы атлағыра бабулақ. Бұ сөпті қачыстыбаға әппетті әбеттерілі атылабы жонға бәрі-бәрке сағаланна. Пиротехниканы жеттен оттан 32 метрі тейтчі, от линията масла бата соқ сірігер әстерер ірденір. Маны тұтус па түгенге салют оттыра балконға от сетімігер түген бағар тақсын көп. Евгений Тайтона, Виталий Абрамов, Владимир Павлов, Күнтен Күн, Жүкускай. Республика информационных хонутын сүрін соннара, оны неделе түміктері бұғырдық, аны бейін неделенден бұчасқа, саға телевидениетін репортердері, өссө сүтті интерене материалларын түмен, әйеғі көпсе ақпейді. Бейінің бірге болын, көрсе қадері.